Hello everyone, once again welcome back to my another video. Moikhan news naja age te kun kun class 10 aro 12 khan pass hoise, apni khan sob ke congratulation apni khan ke age janai di ase. Aji la first news to moikhan la brothers GL Naga to police khan pra Kohima te 15 of June 11 AM te pahunchibole nimite notice issue kurise. Etu la exact reason to ki ase etu to kobo napare, tai khan pra bi eku bi tate mention kura nai hoile bi tai khan pra etu notice te koa hisab te to etu to video te complain kuri kena ena matia la ase. To tai ke etu time te tai pahuncha nai koile to jaga te ahi kena tai ke arrest kuribo koi kena koise koi ase. Moi tai ke bi kotha kuri loise aro tai to etu karne 6 of June te tai Nagaland te flight pra ahi ase. To tai Nagaland te aha piche te moikhan bi janibole paribo hosal ki reason ase aro kun pra complain kuri kena ase aro ki karne mati ase. Etia karne to iman tak tai khan pra notice issue kuri na thaka etu apni khan ke age janai di ase. Next news to PM Kisan la installment to May 26 to 31st May tak etu majo te hali dibo koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Enforcement Squad under the National Tobacco Control Program Mon khan pra to institutions khan, school khan osor te eneka tobacco products khan to bikai thaka to 24th of May te tai khan checking jai kena phelai dise koise. Etu tribes te tai khan bishi amount la saman khan to pilai dise koise aro 20 June ki COTPA section te tai khan pok kuri kena ase koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Delhi te duijon mota, ekjon to 60 years old mota koi ase. Taijon pra to 16 years old maiki minor ekjon ke tai to ice cream kinibole ja hoile bi taijon pra to taijon pra tai la poisa to derai dibo hoile bi tai to car te boi lobi koi kena boibole di kena taijon pra to etu maiki ke gari te boibole di kena taijon hotel te loi jai kena tai la opor te eneka bia kam kurise koi kena khobor kurise. Etu karne parents khan pra loi jai kena Delhi Police Station te FIR lodge kuri kena ase koi kena khobor kuri na thaka bi etu apni khan ke short pra janai di ase. Next news to Cyber Crime Police Station te Kohima pra child pornography karne ekjon ke dhori loise koi kena khobor kuri ase. Etu manu to Wickr app te tai members thakise. Enika kuri kena tai social medias khan te child pornography khan to post kuribo nohoile to share kuribo eneka kuri thaka tai ke dhori loise koi kena khobor kurise. Next news to Joint Action Committee Wokha Village khan pra to DC ke NH2 project karne 20 days ultimatum dise koi kena koi ase. Etu rasta te several inconsistencies aro discrepancies thaka nimite 20 days ultimatum to dise koi kena khobor kuri na thaka etu bi apni khan ke short pra janai di ase. To moikhan aji morning karne to imani kuribo aro moikhan next video to log kuribo.